وسلم شيئا لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. Halaman 36. Halaman 36. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. Inna akramakum indallahi atqakum. Jadi orang nak khauf pasti takwa. Karena semulia-mulia di sisi Allah adalah takwa. Kemuliaan Allah, kemuliaan di sisi Allah adalah takwa. Dalilnya itu. Jadi kadang-kadang nak membedakan semua umat sama potongannya. Tapi yang paling mulia adalah orangnya yang berada di sisi Allah. Dan senantiasa di mana juga pun orangnya kada pernah lupa. Banyak mengingat Allah, sedikit lupa bisa. Itu orang yang takwa. Di luar ibadah ataupun di dalam ibadah baginnya. Itu namanya atqakum. Artinya bahwasanya orang yang terlebih mulia daripada kamu kepada Allah Ta'ala, yaitu orang yang terlebih takut akan Allah Ta'ala. Karena tahu sudah di dalam rahasia dirinya, sudah lebur dirinya kepada Allah, kada ada mengakui apa-apa, dan batang tubuhnya nang zahir adalah daripada kebesaran Allah. Itu sudah karam di dalam laut keasaan. Kada ada lagi merasa memiliki dirinya. Inilah nang sebenar-benarnya takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita mengerjakan sembahyang bila hati kita kada ingat senantiasa di dalam mengerjakan sembahyang, belum sempurna takwa kita kepada Allah di dalam sembahyang, apalagi di luar sembahyang. Di luar sembahyang kita banyak gawian yang lain, gawian masalah dunia.
barangkali atau karep kali kita karena bersengatan memperhatikan memikirkan gawian dunia ini kayak apa supaya berhasil, kira-kira banyak lupa daripada ingat. Tapi syukur alhamdulillah apabila di dalam sembahyang itu ingat. Nah, makanya dalam sembahyang itu penting berdiri betul, istihdarkan diri nang betul. Nah, kemudian mengangkat takbir. Mulai mengangkat takbir sampai salam, kada keluar daripada pemeliharaan. Nah, nang ada di dalam rahasia batinnya kepada Allah dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu sekurang-kurangnya di dalam sembahyang. Ya. Adapun nang di luar sembahyang itu senantiasa nang di luar sembahyang senantiasa orang nang takwannya. Di dalam sembahyang memulai sembahyang sudah istihdarnya. Hadir dirinya nang sebenar-benar rahasia dirinya, panah dirinya kepada Allah, batinnya, batang tubuhnya panah kepada kebesaran Allah. Itu nang sebenar-benarnya tadi takwa. Apabila di luar daripada nang 5 waktu, dirinya sudah sampai di situ, apapun nang dikerjakannya asal jangan nang jahat, itu termasuk ibadah. Nah, karena dirinya perasaannya tidak ada memiliki perasaan apa-apa, hanya milik Allah. Satu aja di dalam dirinya yang memiliki perasaan itu selain daripada Allah kada ada. Apabila melihat Pak, berarti dari Allah. Apabila sudah melihat dari Allah, kada ada kita yang melihat, itu sudah dinilai oleh Allah, ibadah. Pandangaran, bila kita kadang merasa kita nang mendengar, sudah kembali kepada Allah, berarti ibadah. Perkataan seperti ini, gerak dan diam, semuanya tidak ada nang memiliki selain daripada zat nang bernama Allah Subhanahu wa ta'ala, zat hayyun nang bernama Allah Subhanahu wa ta'ala. Halaman 36. Nah, 36 sebelahnya. Nah, itu nang sebenar-benarnya takwa. Benar menjunjung perintah, menjauhi larangan, benar. Menjauhi larangan. Nah, ingat senantiasa, lupa itu larangan. Lupa itu larangan, dilarang oleh Allah. Janganlah lupa. Apalagi dalam sembahyang. Aqimis sholata di zikri. Ikam nak mengerjakan sembahyang itu jangan kada ingat lawan aku. Nah, satu. Apabila sudah mengerti bahwasanya segala apapun yang berlaku di dalam alam ini kada lepas daripada sifat hayat, ilmu, iradat, kudrat, sama basar dari kalam dari Allah. Berarti kita ini hanya menampakkan itu. Sampai johor nampakkan johor, sampai asar. Pokoknya 5 rakaat 5 waktu itu dinampakkannya sudah. Nang di luar daripada 5 itu mengapa? Nah, nang di luar daripada 5 ini, ia nang senantiasa jangan keluar daripada itu. Siapa? Jangan keluar daripada siapa orang nang bersifat hayat, ilmu, iradat, kuratnya, basar kalam. Siapa nang bernama Allah? Siapa nang berkelakuan? Disitulah ma'rifat kita, keputusan batin kita, keputusan diri kita. Jangan ada rasa memiliki diri. Berarti semua milik siapa? Karena Allah Ta'ala yang menciptakan, berarti ampun sidin. Sudah rana ya. Nah, hidupnya Pak ampun siapa? Ampun sidin juga. Jadi apabila sudah pinandu, maka itu ma'rifat. Karena
Itihi pang orang nang dudukan, itihi orang nang berjalan, itihi orang nang belingkang, itu musahadahnya ngarannya. Pabilnya berimbay memuji. Bagi jip mata seorang memuji juga. Nah, apabila diri kita itu sudah mesra seperti itu, nah, ada panglihat, nah, ada panglihat, kada ampun kita melihat orang lain, melihat yang lain. Nah, sampailah pandangan kita dari Allah kepada Allah. Nah, banyak yang dudukan dalam masjid ini semuanya mushar menyatakan adanya zat Allah Subhanahu wa taala. Bukan kecokongan ini zatnya ada, ini hambanya. Melihat nang diciptakannya itu menjadi bukti bahwa zatnya itu ada. Siapa ngaran sidin? Allah. Nama hidupan kita nih adalah zat Allah. Buktinya ada ruang hidup. Nah, ini nang inna akramakum indallahi atqakum. Bahwasanya semulia kamu di sisi Allah karena ketakwaan kamu. Kada ada sedikit juga pun kita itu mengakui nang ada pada diri kita. Nah itu nang atqakum bujur. Nah, kita ini kada kau apa-apa juga ajar pada Allah. Tapi seorang merasa kada dua lah. Nah melepaskan nang sehalus-halusnya ini nang paling sulit. Menyambati nyaman aja. Nah, menyurahkan orang ikhlas nyaman aja. Gurunya pengikhlas kada. Barangkali kada ikhlas juga. Nah, itu. Tapi kita kada boleh jahat sangka lah. Nah, setiapnya nama menyambati memadahkan kayak ini mudahan pas ya semua dari Allah. Nang penting kita maitihi diri kita sendiri. Pertama kali kita disuruh maitihi lewat guru. Apabila sudah pinandu habis kada pinandu lagi. Nah, itu pahamlah itu. Guru menerangkan seperti ini, maulah kita tahu. Himba sudah tahu. Nah, maka itu ya sidin. Kada pinanduk lagi kita lawan adanya Allah. Kenapa? Apabila sampai ke situ kada ada bisi panglihat kita kada bisi akal, kada bisi ilmu, kada bisi kehendak, kada bisi iradat dan kudrat sama ada basar dan kalam, kada bisi kita. Siapa ampunnya itulah sifat Allah. Supaya ujar Allah Ta'ala mate umat ikam tahu bahwa dirinya itu milikku sama loh milik ikam juga, dan diri ikam kasih sayangku mudah-mudahan umat ikam nangka itu maka dalam kasih sayangku juarnya ujar Allah Ta'ala. Nah, kita ikuti yaitu perahunya perahu itu supaya apa sampai ke tempat tujuan kita. Kita ini dilahirkan dari Allah lewat rahim ibu, keluar, kemudian kembalinya kemana? Kembalinya kepada Allah. Nah, siapa nama membawa kisah itu? Muhammad Rasulullah. Itu Muhammad Rasulullah. Bahkan kita umpat di situ jukungnya. Nah, apabila kena sudah misra, nah, asma Allah pada batang tubuh kita sudah diakui oleh Allah. Lalu kita kadang merasa lagi karena bersangatan kita melepaskan perasaan kita kepada Allah, maka diambil oleh Allah. Apabila diambil Allah itu nah pengartiannya bahasa Arabnya majzubiyah. Kada ada lagi bisi pangrasa kita. Cuma ada pangrasa, cuma kada milik kita lagi. Nah, sekarang tajalilah pangrasa itu pada saat kita di dalam masjid ini. Ada Allah. Nah, apabila ada itu sumbernya siapa? Daripada sifat Allah. Pangrasa telah. Amun diri kita nyata diciptakan Allah. Pangrasa ini pulang nama menjadi diri kita nekawa hidup merasa. Nah, ada nang dihidupkan oleh Allah kita. Dimasukkan sini apa? Sifat hayat timbul pangrasa. Nah, ruhaniyah ya juga. Nah, ruh, nyawa, hati, rasa, iya itu.
Ulangnya macam-macam aja pengeluarannya lah. Roh, nyawa, hati, rasa. Sumbernya satu sifat hayat. Hayat artinya hidup. Itu sifat mana? Kenapa sifat hayat itu dinampakkan pada diri Muhammad? Nah, karena Muhammad itu hamba. Roh Muhammad itu itulah nama akui nang zat hayun. Nah, siapa zat hayun itu? Nah, itulah ruh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi apabila kita sempat seperti itu, maka disitulah nang mengakui diri kita ini, supaya kita bujur-bujur takwa. Jangan kita merasa syarat kita pada orang, rasa alim aku pada orang, rasa mulia aku pada orang. Ada. Apabila kita sama-sama sudah menghadap, nah, merasakan asma Allah, sifat Allah, dan kelakuan dari Allah, karena Allah juga, kada karena siapa-siapa. Guru ini hanya lewat belajar, karena guru mewarisi ilmu daripada Nabi tadi. Nah, Sidin mengesahkan menjadi amanah. Sekarang amanah sudah disampaikan. Jadi memakainya kita ada di dalam masjid ini aja dulu. Nah, masing-masing jangan ujar. Jangan ujar. Contohnya, melihat saja bisa bakijib kada tapai imbe. Bakijib mata kada tapai imbe. Bagarak pun kada tapai imbe. Duduknya bisa berbeda-beda. Kenapa? Karena mukhala patuhu ta'ala lil hawadis. Bersalahan tajalinya kepada mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Tuh, diri kita nih mukhalafah kadang nang samanya. Cuma nang samanya nang mustawannya apa? Bakapala, babahu, bapinggang, babatis. Itu insan atau manusia. Nah, seperti itu rupa nang seperti itulah nang selalu disuruh mengenal. Siapa nang dikenalnya? Kepada orang nang menciptakannya siapa. Makanya itu nah, termasuk kita tuh. Tapi ada nang kada beriman, ada nang beriman, ya Allah. Nah, kita nang beriman dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beriman dengan adanya Allah Subhanahu wa taala, dan kita yakin bahwasanya Tuhan kita Allah, maka kesanalah kita hadapkan keyakinan kita, keimanan kita. Yakin kita diciptakan Allah, kembalikan diri kita kepada Allah. Yakin kita dihidupkan oleh Allah, kembalikan perasaan kita kepada Allah. Nah, itu caranya. Makanya zikir gerak dan diam yang diajarkan Syekh Saman itu kada salah, bujur, nyaman, benar amalannya. Nah, gerak dan diam, la muharrika illallah, la ilaha illallah, la muharrika illallah, la ilaha illallah, la musakina illallah, la ilaha illallah, la fa'ila illa fa'alam. Itu yang diajarkan Sidin di kota Madinah. Nah, jadi gerak dan diam kita ini apabila sudah kada lepas daripada pandirian yang kita sembahyang tadi, nah kita istihdorkan nang sebenar-benarnya diri kita yang betul, berdiri betul, nang qiyamu ta'ala binafsi siapa? Zat nang bernama Allahu Akbar. Mengakui diri kita, jangan keluar pada itu, maka di mana jua pun kita berada, kita ingat kepada Allah dan dalam keadaan beribadah. Apapun yang kita kerjakan asal yang baik. Asal yang baik, jangan kada baik. Nah, itulah orang-orang yang bujur-bujur takwa kepada Allah. Nah, ini karena orangnya yang mendapat inna akramakum indallahi atqakum. Artinya bahwasanya orang yang terlebih mulia daripada kamu itu kepada Allah Ta'ala, itu orang yang benar-benar takut akan Allah Ta'ala. Ya, artinya takut mengakui. Memang perasaan ini ada. Nah, itulah nang maulah manusia sirik bilanya kada pinando.
Itulah nang maulah manusia takabur bilanya kada pinando. Ini arti mengenal diri. Amun mengenal nang mencongkong nenek nyaman aja darah, daging, otak, sungsum, kulit, buru, ulat, tulang. Iya sudah dari mama 4, dari abah 4, 8. Nah, nang di dalam nang kada bendanya nenek, nang kada ada rupanya. Nah, tapi rupanya asli. Misra seluruh batang tubuh kita. Isinya apa nih toh? Nah nih toh nang diisi dengan pamakannya tahlil, tasbih, zikir. Siapa nang menyambat zikir nih toh? Siapa ampunnya? Kada ada kita pengampunnya. Siapa nang menghidupkan kita? Itu ampunnya. Siapa ngaran sidin? Angkat takbir. Apabila mengangkat takbir, pasti sidin mengakui dulu aja. Allahu Akbar. Bila sudah senantiasa di mana aja kita berada, kada lepas daripada itu, napas itu rahasia Allah Subhanahu wa taala. Tunangjar Tuhan, ya Muhammad, napas ikam tu rahasiaku. Amalakan aja itu. Jangan bertakun lagi, iyalah guru itu bujur lah itu. Bila kada bujur, berarti kada yakin. Nya menyampaikan Nabi jangan kurang jangan. Apabila kurang, napas itu rahasia. Rahasia ya apa? Siapapun rahasia seorang kah? Nah, itu. Nya apabila labih noleh tapaco. Rupiah lebih pada kepala, baju lebih pada awak. Terus dan lagi khauf pulang, yaitu khauf itu membawa kepada membanyakkan zikrullah. Orang takutan itu membanyakkan ingat kepada Allah. Di mana aja duduk, kada usah nang di tikar penyembahyangan, jangan usah. Duduk di pelataran duduk, miti orang. Nang ingat tuh kayak apa? Apabila orang mau mulai sampai ke situ, pasti dalam hati na ingat. Hatinya na ingat. Bapaksa mengatakan kepada Allah. Bujur cara Allah Ta'ala. Tapi apabila sudah bersengatan, bergerak, ingat terus. Akhirnya kada merasa lagi, najar Tuhan. Kamu tahulah. Ikam nang rasa melihat tu ampun kok. Ikam nang rasa mendengar tu ampun kok. Ikam nang rasa bisa berpandir tu ampun kok. Ikam nang berimbe tu, ikam berimbe ampun kok. Kayak itu pahamnya dibukakan oleh Allah. Jangan takutan tu kada sasat itu. Tu bujur panar. Karena kita kadawani orang yang takutan lawan Allah ini kadawani mensyarikatkan Allah. Kenapa? Orang yang takwa itu amaliyahnya diterima oleh Allah. Makanya ayat adalah surga itu disiapkan untuk orang yang masalul jannatil lati widal maut takut. Nah, saumpama ini surga aja Tuhan, surga nang kayak apa kena nang telah disiapkan oleh aku siapkan untuk orang yang bertakwa. Dia ini orang yang bujur melepaskan perasaannya kepada aku ujar Tuhan itu yang paling takwa lawan aku. Sembahyangnya menjahilkan ampunku aja. Kada adanya merasa sembahyang. Kayak itulah kawa kita. Mudah-mudahan kawa. Membanyakkan zikir karena takut lupa lawan Tuhan. Nah, kemudian apa lagi? Melajibkan hadir hati kepada Allah Ta'ala. Ya Allah. Nah, melajibkan hadir hati kepada Allah Ta'ala. Kepada Allahu dalam sembahyang kepada Allahu Akbar. Di luar daripada sembahyang kepada Allah Ta'ala. Dudukannya apa? Tajalinya. Bukan kita nang jadi Allah Ta'ala. Kan itu rahasia diri kita. Karena kita itu panah sudah kembali kepada asal.
Asal kita dari Allah, kembali kita kepada Allah. Asal Muhammad pun dari siapa? Dari Allah. Jadi apabila kita umat kasih itu pasti sampai tentang kayak apa adanya pada Nabi. Nah, membacakan zikrullah dan melazimkan hati ingat hadir Allahu hadiri. Ya Allah, melazimkan hatinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kada lepas tak, kada tak keluar. Nah, hadir. Usolli fardhu isya'i arba'a rakaat. Sidin sudah punya. Arba'a rakaatin, ya Allah. Adaan imaman lillahi ta'ala syariat. Allahu Akbar. Jadi satu, zahir dan batin. Siapa tadi? Nang zahir batin tadi. Nah, nang mengakui sembahyang di dalam kiamat. Nang wadah terjadi hayat ilmu irdat kudrat. Itu aku kerjakan. Terjadi itu irdat sidin. Menyusun terjadi ilmu sidin. Nah, berdiri betul kawa. Terjadi irdat kudrat sidin. Nah, kemudian membaca Fatihah terjadi kalam sidin di luar. Didengar sidin di dalam telinga. Kemudian terjadi pulang kudrat sidin dilihat oleh panglihat sidin juga. Semua nang maiti gawian sidin juga. Tapi nampaknya kenyataannya adalah pada diri hamba nang berupa Muhammad. Nah, tutup. Nah. Dan pulang melazimkan akan mahabbatullah. Nah, mahabbat itu apa ya kayak ini? Kada ada babunyi. Zikirnya orang nama mahabbah ini kada ada babunyi. Orang nak rindu lawan seseorang bini-bini tak. Hah? Rahasianya kalau supan aku jam kedengaran orang. Abah jangan kada pada aku aja. Aku tahan sorangan aja. Nah, sama kita nang lawan Tuhan ini. Jangan bagak. Bertasbih di tangan supaya menjadi ahli amal, ahli ibadah. Ujar Tuhan, niat kamulah bujur-bujur, hati kamu bujur-bujur, tasbih kamu tuh kalau pang merusak kena. Jangan suka. Nah, para ahli ulama itu mengatakan, jangan suka dipuji. Apabila kita terlalu dipuji, maka pujian itu akan menurunkan derajat kita di sisi Allah. Karena itu membawa kita rasa ria, rasa ujub, rasa umrah, rasa apa? Ujub, sumah, dan takabur. Ini perasaan itu. Nah, apabila kita biasa-biasa aja, insya Allah ujar Allah Ta'ala, ikam, aku pelihara. Karenanya bersangatan, hendak minta puji, aku lanjurakan. Nah, jadi nang baik ujar Allah Ta'ala, nang kadang merasa mulia, dicela, kadang merasa hina. Man tawadda'a rafa'ahullah. Wa man takabbara, apalagi wada'ahullah. Nah, barang siapa tawadhu kepada Allah, Allah mengangkat derajatnya. Wa man, apalagi takabbara, wada'ahullah. Allah Ta'ala mengangkatnya. Jadi makanya nang penting batin. Batin siapa nang kita ikuti? Batin Nabi kita Muhammad. Ismuhu Ahmad. Muhammad itu rasulnya. Nah, Ahmad itu siapa? Nang menerima wahyu dari Allah. Muhammad menampakkan. Muhammad nang di Madinah itu nang kita turuti. Muhammad nang di sini, iya nang kecongkongan ini. Ini sembahyang isya kalau kena siapa nang menyuruh sembahyang tuh masing-masing di diri rahasia sudah dan itu.
Allahu Akbar. Nah, jadi melazimkan mahabbah lo kita lah. Ingat kepada Allah. Dan mahabbatullah itu melazimkan jinak hati. Mahabbatullah itu melazimkan jinak hati. Kamana duduknya jinaknya? Batinnya kepada Allah. Ini kebesaran. Unggutnya kayak itu aja. Nah kayak itu emang jadi aja kan salah. Ini tarikatnya. Tarikat orang Barabahan. Nah, kalau nang batisnya ke sebelah sini itu nang di Tongkesong, Nuksabandi. Nah, jadi nang nyaman-nyaman kita tarikat Suriah. Nah, merdeka. Saja paham. Nang merdeka ini artinya paham kadada nang mahalang. Samuan pertama Nur Muhammad. Sudah jadi Muhammad. Semua siapa? Nah, hamba Allah. Tuh. Kemudian teruslah. Dan mahabbah itu melazimkan jinak hati kepada Allah Ta'ala, yakni senantiasa hadir hati kepada Allah Ta'ala dalam sekalian kelakuan. Nah, dan di dalam sekalian perbuatan. Pembantangnya ada detik. Jangan nak ada baik. Nah, itu aja. Jangan nak ada baik. Nak ada baik itu diberikan jatuh ikam. Aku ada penjuru nang jahat. Nah, itu adab kita kepada Allah. Adab kita kepada Allah. Jangan menyandarkan nang jahat kepada Allah. Nah, jadi yakni senantiasa hadir kita kepada Allah, hati dari kepada Allah Ta'ala di dalam sekalian kelakuan dan sekalian perbuatan, dan adalah yang demikian itu membawa kepada ma'rifatullah. Ini hipang. Nah, pertama kita sudah tahu bahwa diri kita dihijaukan Allah, kemudian melihat mendengar dari Allah. Itihi guru itihi sampai kapan dengan kepada Allah atau belum? Guru pulang mengitihi muridnya sama. Nah, jadi setiap nang dipandang, nang memandang daripada Allah, nang dipandang daripada Allah juga. Berarti menyampaikan pandangannya kepada keesaan Allah. Nah iya, mengejar Tuhan Guru toh pandang nang satu di dalam nang banyak, memandang nang banyak kelihatan nang satu. Iya itu musyahadah itu ma'rifat. Nah, musyahadah mutlak, lihat orang nembelingkang. Tapi hati-hati nama lihat ini jangan seorang dulu. Apabila melihat ini seorang nang luput. Nah, jadi kita nama lihat sudah diakui oleh Allah. Jangan melihat orang nang beli pena. Itu orang ma'rifat musyahadah. Dan adalah yang demikian itu membawa kepada ma'rifatullah, dan tiada terlebih abdal daripada, dan tiada yang terlebih abdal dan tiada terlebih mulia di dalam dunia dan di dalam akhirat itu melainkan ma'rifat akan Allah Ta'ala. Di dunia kada mulia, di akhirat mulia juga. Apabila di dunia kada pinandun itu, di akhirat kada pinandu juga. Itu aja. Nah, makanya jangan kebanyakan mencari yang lain-lain. Diri aja dikupas. Diri dikupas, dihalusi, dinyapi supaya jangan ada lagi merasa milik kita. Nah itu. Melainkan ma'rifat akan Allah Ta'ala. Karena inilah yang dinamakan oleh masyaikh ahli sufi, pada ma'rifat itu akan surga yang muajjalah. Yalah, muajjalah. Surga yang muajjalah. Bahasa Arabnya jannatun muajjalah. Surga nama anu kasaan zat, rahasia zat, kasaan rahasia sifat, kasaan rahasia nama, dan kasaan rahasia kelakuan. Itu jangan diakui, sudah rasanya jadi nikmat. Itu jannatun
muajalah. Surga nikmat, rahasia, ma'rifat yang ada di dalam nyamannya kita berkumpul, selalu jahir kasih sayang, itu sudah sifat Allah. Saling hormat, menghormati, assalamualaikum, ya Allah, Rahman Rahim. Saling doa mendoakan toh, hitungannya saling hormat, menghormati. Itu daripada assalam itu nama Allah. Jadi tiada yang terlebih abdal dan tiada lebih mulia di dalam dunia dan di dalam akhirat itu melainkan ma'rifat akan Allah Ta'ala. Karena inilah dinamakan orang oleh Masyayikh ahli sufi, ma'rifat itu akan surga yang muajalah, yakni surga yang disegerakan oleh Allah Ta'ala bagi hambanya yang arifin itu di dalam dunia. Dan yaitulah terlebih abdal daripada surga yang disediakan bagi mereka itu di dalam akhirat. Nang di dalam dunia ini akhirat. Di akhirat tuh lagi sisanya aja. Gitu. Terlebih mulia nang di dunia ini aja sih. Kenapa? Di dalam akhirat tuh kan mikir akan balik kan ada menghalangi lagi di dalam dunia ini kebanyakan barang nang mahal. Melihat ini tersalah sedikit, melihat ini tersalah pula. Segala apa jokun rasanya si jenun jadi penjara. Orang nang bisi nenek nang sudah dianugerahi ini berlalu sifatnya takut aja lagi, takut akan Allah, memelihara benar supaya jangan tak akui milik Allah. Nah, seperti kata Syekh Ibnu Ubaid di dalam Syarah Hikam Ibnu Athaillah rahimahumullah ta'ala, inna fil jannati jannatun, inna fid dunya jannatun min man daqalaha lam yastaki bari ke bawah ila jannatil akhirah wa ya ma'rifatullahi ta'ala. Artinya bahwasanya di dalam dunia ini surga sudah. Surga, barang siapa yang masuk ke dalamnya, niscaya tiada berkeinginan akan surga yang di dalam akhirat lagi, yaitu marifat. Jadi, nang kita cari itu, apabila sudah lawan ampun surga, lah, mudah-mudahan sampai ke akhirat, ada tapi salon ampun surga. Nah, ampun surganya, apabila kita sudah nyinak di situ dalam kasih sayang senantiasa, surga apa jananda tetap dikabulkan oleh Allah. Nah, jadi jannatul muajalah adalah surga ma'rifat. Wajib kita mengenal diri kita, belajar bujur-bujur sampai sehabis-habis pengenalan. Barang siapa mengenal dirinya sehabis-habis sampai pengenalan kepada asal usul yang diciptakan Allah daripada dirinya itu, maka sampailah pengenalannya kepada Allah dan Ta'ala. Kadang bahkan harus itu jadi Allah Ta'ala kada, berarti dirinya ada apa nang ada rahasia Allah Ta'ala itu pada diri Muhammad. Jangan mengaku jadi Allah, mengaku jadi Ta'ala. Jangan. Allah itu nama Tuhan, rahasianya di mana? Di batin, andaknya. Kebesaran itu akbar, jahir nang diciptakan sidin kita nih kebesaran Allah. Kebesaran Allah, makanya di situ letaknya jalalullah, jamalullah, kaharullah dan kamalullah. Itu. Nah, jadi sesuai jarsidinin napil dunia jannatun. Man dakalaha lam yastaki ila jannatil akhirah wa hiya ma'rifatullahi ta'ala. Artinya bahwasanya di dalam dunia itu surga, barang siapa masuk ke dalamnya, niscaya tiada beringin akan surga di akhirat, yaitu ma'rifat akan Allah Ta'ala yang dibukakan Allah Ta'ala di dalam hati bagi orang yang menjalani akan jalan tarekat ahli sufi. Nah, ini dia. Mendadak merasakan asik kok.
Ada bunyinya lagi, timbul banyu mata aja keluar. No. Duduk maut itu kada sia-sia. Karena hadir senantiasa. Misra asma Allah. Mudah-mudahan sampian sabertaan nah marasai napan ulun dasa. Nang duduk di tikarnya umpat memuji kepada Allah. Mudah-mudahan melihat yang merasain itu. Amalkan, coba ya amalkan. Apa nang wadah kita duduk selalu memuji kepada Allah. Kenapa jadi seperti itu? Nya senang banget karena asma Allah Ta'ala misra seluruh semesta alam, wallahu bikulli syai'in muhit. Jatidin pun kayak itu juga. Amalkan. Dia di luar daripada kamar kedua masuk kamar. Nah, di luar aja. Nang dipakai ahli sufi aja, tarikat kuliah aja. Artinya nang aman, damai, merdeka. Kada ada bapak pantang. Nah, itu. Pelihara penglihatan. Jangan sudah tahu, jangan memelihara juga. Apabila kita memelihara penglihatan, ikan lampunnya. Kadang-kadang, nah, pelihara pendengaran bang. Apabila sudah lebur kepada Allah, kada ada lagi yang mengganggu dalam sembahyang. Kalau panggang iwak, suara kucing, hari hujan, kada dalam menang. Kenapa? Karena sudah bulat. Nang mendengar di dalam sembahyang tidak ada selain daripada itu. Nang melihat kayak itu juga. Apabila jangan mendengar, nah kucing berbunyi, bawa berumahan, pacangan apa? Memakan iwak panggang, maka ada sampan menutup mano, membuat kadang lamari rusak kalau sudah. Nah, nang bagus pandang, apabila mendengar ya mendengar. Apabila melihat, dia melihat. Apabila berkata, ya berkata. Pinandulai ikam lawan Tuhan, kada. Ada. Apa yang bertakut? Menyebab bedah pinandu, saklah. Aku kada. Tapi balasannya nang pinandu sidin juga. Nah, itu caranya. Supaya amalia kita tuh jangan terganggu. Bagaimana mudah-mudahan pahamlah, didoakan mudah-mudahan paham sebentar. Yang penting kita masukkan dulu ke dalam tarekat ahli sufi. Nah, ahli sufi tarekat sidin gerak dan diam. Siahah. Siahah itu artinya bagawi nang urang kada melihat gawian kita beramal, tapi orang kada melihat bahwa kita dalam amalia. Kalau saya tasbih di tangan kelihatan urang. Karumit kada juga. Hijib mata aja no, nang digawin hijib mata lah, lawan napas, lawan limbe, lawan likat. Dudukna garak. Orang lain nak ada tahu yang bergerak juga lah. Makanya orang yang seperti itu laksanakan bakumpul di tengah orang banyak tuh, laksanakan satu bola lampu yang paling nyarat banyaklah hidup di tengah padang nang kadap. Orang yang mengandung itu sama jesiden perumpamannya bola nang paling nyarat banyaklah di tengah parang orang nang kadap, orang nang mati hati. Jadi kena nang penyalaan ini dalam kubur Allahun nurus sama. Karena Allah itu nama, tiap-tiap nama itu nur. Ampun nama siapa? Zatnya. Sifat itu pun sifat nur juga. Kelakuan nur juga. Ulahan sidin nur juga. Nur siapa? Sidin aja ampunnya itu sorangan. Makanya apabila sudah sidin sorangan ampunnya, nah
maka timbullah kena Allah nurus samawati wa ardi lahu mulku samawati wa ardi lillahi ma fis samawati wa ma fil itu. Nah, ketika itu aja jaga penglihatan, karena kau jaga, kita, kadang pun kita serahkanlah kepada siapa nama Allah kita, nama aku diri kita. Ingat senantiasa kepada Allah. Nah, mudah-mudahan yuk kita masukkan. Afdal zikri fa'lamannahu la ilaha illallah. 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 Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Allahu Allah. Allahu Allah. Allahu Allah. Allahu Allah. Allahu Allah. Wallahu la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Al-Fatihah.